putusan. Putusan dua nak dua. Songo di hamu buru hela bere ibe bere nang saluhuna di hakka bahu punam akamang baru leku Gabe basa madulang. tuk songo ni pinabuhi pasahat kami perbuih ni holong nami madadapok kamuna raja ni pamuruan nami halasok kamu may bardongan mauliate Gabe raja nami. asa iya dia kapitan nami tu amatana mertua di bata diolo itu hatai asa dabok di hamuatong asa manatap di judua manawat hudul di panaparan tuaka ari namangi hud di budian ni dai nangon dabok atok di hamu najinalah jupang di hamu kanan di duluan Batutu. asa taban nami songone di dua badi ke bapak gabi na tidak botabuan ari mudo gabi akaya nakon nami molo dos rohamuna masih pau dulu Batutu. asa saha masolu saha di bokrena saha tu tikaras tung aku pasahata bisa winaudi tu hamur raja di pamuron nami anakon nami saluhutna liling mahmu mangolu gabi mahitahu jala horas Batutu. songone mah atik buha ada orang dope siap kamu ya anakon nami ada orang sota jalo hasahata nih Gabe majalah horas raja nami. Asaw hamalate hokkami nang pinasahat ni rajay. gabi Dinang roha mo pasahat to paso-paso sabi-sabi na ulit to hami salhut na ka. Para gelegong masang gawa ito tumanjak ko di kaparto diyon namin. Asa totoo martabata balas ni roha di hami di pasasutuhan to karena mangyut. Raja nami raja ni hula-hula. Taruli do hami sa jabar juhud na pinasahat mo. Marhiti-hiti arat ni habat ahot tayo. Hamalate hon nabi so kanata nagpasa naman do. Asa bagot manaman hato na nagatan di rubian. Horas mahami majaloy marlibat kadama dihamu sikat ni nabang alian. Gabe majalah horas adok sautik raja nami alay jolo wile jok paribakon. gabi Nakaning sawutullah ibadah satu bulan jutami udang manisarita kita. Komitmen nami doa akangmu doa ang dimakang. Iko sobo-sobo tayo dukula-hula alay wama bayron. Dimaksud nami dang na manganggar kami. Alay nga komitmen nami siyakutan nami hadjawu nami. Nahuli po kami do buiro anak tanah kaningan sadanay sa pudani asa buira pinan. Di maksud turisi udang gabi nang gabi sangon na bakol turuhan nami. Raja nami dang na manganggar honadok kami. Alibang nasangon dia be sobanya kabu beremonan non. Mula tukola na istiyo be busa baw raja nami uli maruham. Asa buhay di hutonon tuwara na bang ihut akan nauli martulang iba pangiluan nami. nauli jara natikas doi laiku na basa alay ala hatama tu akabariba mo so tung mangoroi dia kana dengane so ni mahu pangido hami tu Ilo na hudok molo dijitok kamu ulahun modang dijitok kamu dang olaw ala na molo di luar yang garad dong udang irip kamu kebetulan au bedahara irip puro hamuan non molo dijitok kamu boya modang dijitok kamu dak kubay wah bekabolus na anggorak tajalo kasahatan asing doon na marpiring. Malo marpiring tupak tadi tu suhuti. Tuakka hula-hula tamanak kason. Alim mulai disitu kamu orang disitu kamu. Tajalo hasahatan. jadi melihat maleku Ola. hupar rohahon iwan edo madawu jarab tu napopok dang ida mata ida roha malu hubereng dosian piliku gabi hirana hurang dinggan di rohani akaparibamu alai mangido hami molo tuppe hitung-hitungan di bagas dung ditubas sogot pasah atom tu kaulam sikat nih sopa-sopam
naudinya ada yang gamay leko asanggiat dapat dihamu sore sudah tua asa didurung situ madabo pora-pora halak na berjumlah hula-hula na pogosi na buido kami mamora ibadah yang nami tuh kamu guru nami Gawe majalah horas. Stop. Maulati marajan nami molo habe na jaluk do habe ajaramu. Molo sok kamera jani pamurumu hupas hatai matuhamu. Bang na songo dia pe kerajaan nami duti rajaima. Molo pe tu hasahatan rajaima majalo hasahatan. gabi majalah horas jadi itu semata hita para musik nami nunga sikko pujalo hami tu adi godang Gawe mang gawe. asang giat saha naudi saha nadengkan pagi dua nami tu amatan nomor 2 di batadi hami selalu dipudian ni ina namion asa tu gabina tu horas lah hami tu aka ari neneng ro adong didok si dua asa hatok do nane bio ukatok nani alawan bae damang si tio pada budamang tu hasata Gawe. horas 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 jadi songani badi hamba kabamburu nami akan taluk tu barhubasan madongani akabari bambokar jadi barhubasta asa dongani hamu dia kabauru buru nami bere nami di habiran nai mahmu asa buen non itur sagion nami akabacaron hopar siada kahula-hulata jadi jumur majoro hubasa hatami ima diterti acara tadi bagasa parti kianon di hamu namang rajain ang sori badatan lumibir raja paradatan na adong ditonga-tongani dua ton mang idu hami amang asa martangga songo balatuk marasimu songo nuti marhinabor songo dodok di akaulota pos dorohana mi raja nami raja paradatan terluwi menang di hamu na dua-dua nami asa joloh pasahat tami jo ujau kami songon terti acara tadi bagasa tikion molo tu kurangan non na boy tabata molo tu malobihu na boy urwata soni mapagi doan hamsia kami yana kemuna salahuna jumolo non majaha madokata siapa doan suhut laos sekaligus majaha jujur ngoloni dainang nata padu wadupon duksi pudian non laos disimahami marudut majalo haroni hula-hula nami sinitonga rap doho tulang mangihut nami manalu duk salpu ya non raja nami majalo di haroroni tulang nami nababan rap doho tulang robo nami sidalahi laos mangihut tusiman namusir raja nami majalo haroroni bona tulang nami lubataruan rap dohot borani hari nami lubataruan duk silpino raja nami lao majalo haroroni hula-hula nami hula-hula martidohon nababan laos mangihut tusima raja nami bangihung ose majalo di haroroni hula-hula naposo sinaga si hopik dohot barutu aido sinaga ai hatahon na budari sinaga barutu sinaga manang barutu hula-hula napai naposo lubatoruan hula-hula napai naposo situmorang laos mangihung ose majalo di haroroni hula-hula nabi si majukot dulu 1000 duk salpui majalo haroroni si matuani buru nami lubat toruan nasotion lubat toruan nenggolan situmeang tapu do situmeang laos mangihung do si matuani pohopu tapu bulun do nenggolan laos mangihung sema itu si laos majalo haron itu tuani huta baru pe asa tu pangapuan sone ma songon acara tadi baga seperti kiron laos ido suara hok kami mang ido hami tu hamang raja nang sore pada dina hurangan non dia kana hubu hata hok kami nabudo tabaata molotum balobehu nabuyo ruwata sone ma bang ido hami terdi acara dihita saluhuna asa bersuara hamang raja paradatan arong tong-tongan dua ton nunga hugora hok kami nakana tulang majalo haroni hulula nami silitonga rap doho tulang mangihu nami manado songoni mapagi dua nami na tulang songono diaka tulang nabasana tulang molotumpe tolu nakin haroroni nabani dibagi dohamu sehari roha mininahamu mau lihat alayago tutur ni ruhuti bainon nami do
tersoni mah Molo tu penon dung masuk kamu saat yang masuk pahami doh hula-hula marti dulu nah kamu katulang nah di jeda nading kan atau soni mah jadi soni mah molo dung boy taulahon asa bersuara kamu raja pada datang mula rong nahurang tetap baik ada yang nalobi tawarui abu be upas saat time itu badan isuhut lau sekaligus mah majah justru ngolo di dainangon dus matahimu dan ada orang kabapa udah naro suhu bolo ni bebo itu. Jadi mau lihat di hamuna sarhuna nasa raja paradatan na dua-dua ni huta dong asa siulaon na adong ditung-atungan ni dua ton tarlumuwi ma di hamuna hula-hula nami silitonga tulang nami na beban bona tulang nami lubat taruan bona ni ari nami lubat taruan tulang rorobot nami silalahi tulang mangihut nami manalo suak sone ma nang hula-hula na martina dohon na beban hula-hula na martina dohon na beban suak sone ma nang hula-hula na poso sinaga manang barutu hula-hula na poso lubat taruan hula-hula na poso situ morang dohot hula-hula si majukot dulu 1000 raja nami raja ni hula-hula Hura jumihami di perdalanan yang ulu nami terlumi di pinau pernidainang nata pada pon dan aran ipadilung nami dohot aran ipabayanan nami merepuk kamu na salahutna alai hura jumihami huran asli rohani di batadong dohot holong ni rohana dipakai hamuna manggohi gokod doh jauh-jauh nami roh hamuna marpungu di puguni alamanon imana lau patupahon adat ni siapa tahun nami adat ni siapa tahun tai di partua ni inanami na sarimatu bawon naung tabar baru nembostan di inganan narsopi naudi ni tanganna amang raja nang sorry pada sarbu mi hamudi akka hula nami songonom mana boy pasahat tami songon jujur ngolu ni dia inangon nata pa adog di bagasa parti kianon iya upung nami imana marguar opu mardomu mangarap boru ni raja iboru lubat toruan laos lupa turua mana gawe bonani hari di hami di bagasa parti kianon jala yana konna imana margor opung nami opu karmen mangarap boruni rajai bor lupa turuan ima nagabe lupa turuan mau gawe bona tulang di hami di bagasa parti kianon jala yana konna ima opung nami namargor opung tiopan mangarap boruni rajai boruna baban jadana babam mari bahawi di bagai seperti karena gabe tulang deh hami ima tubuni opung nami boru sidalahi jala raja ima sidalahi no yang nagabe tulang robot di hami di basa-basa homma di hami di opung nami 5 bawa
Iya bapa nami siakang mangalak boru ni rajai boru nababan. Jala marga nababan ma nagabe hula-hula na martidodoho di hami. Iya bapa nami si nomor 2 mangalak boru ni rajai boru nababan. Laos marga nababan ma nagabe hula-hula na martidodoho di hami. Iya bapa nami si nomor 3 mangalak boru sileban dang boru sileban amang do inang boru sileban do. Laos alani do aku marga hokam edope. Satu hari sadarion. Iya bapa nami si nomor 4 ima among nami nau kupae hamin atuari ima namar guar upugada silaban mangarap boru dirajai ima boru sinitonga ima dainang nata baru-baru nang postang di jeluta di bagasati kion. Iya bapa nami si nomor 5 dang marhasohota depe sahat rodi sadarion. Iya upung gada silaban ima na mangarap dainangon marhasohota matu boru dirajai boru sinitonga tubuh ni upung nami boru manalu buat mereka manalu ma nagabe tulang mangihu di hami di bagasan partikianon di basa-basa hotu hata madak danak opat bawa onom boru. Iya anak nasi akang mangarap boru ni rajai boru baru tu manang boru sinaga. Boru baru tu nih kedua mang boha hamu mamacahon manang tau do tung tekas do atau boru baru tu manang boru sinaga tangi honamang unang gabi terkasih pita hami pe gabi bingung dong manguleh honon molosong do carana di basa-basa tuata ma danak dinasida 2 bawa 2 boru. Iya boru ni anak nasi akang anon nunga upah utahami tu anak nina boru nami marga nainggolan tubuh ma tulu anak 2 boru ima nagabe si matuan ipohopo di bagasa partikianon. Iya boru nami si nomor 2 upah utahami mai tu anak nina boru nami marga tapu bolon ima nagabe si matuan boru di hami laos di basa-basa tuata madina sida sada boru. Iya anakna si nomor 2 anak ni dainangos si nomor 2 marhasota mai dang marhasota do pesa tuari sadarion laos ido na hupang ido kami tu mamang raja nang soribaya terlalu video di hula-hula nami anggiat di budia ni dainang naung sari majuaon ditongos di batasi roka di tondina asa gaga bitalo roha ditonga-tonga ni keluarga nami tu aka ari na mangihud mulu sesuai dot umur nian nung umur 50 tahun. Iya anak ni dainangos si nomor 3 mangarap boru ni rajai boru lubatoruan jala lubatoruan mana gabe hula-hula na poso di hami di basa-basa tua tama dinasida 2 anak tulu boru. Iya anak siak kang anai mangarap boru ni rajai boru duluk 1000 laos marga duluk 1000 ma si matua ni hula-hula si majukot di hami di bagasan partikianon. Ima di basa-basa tua tama dinasida tulu anak. Iya anak nami si nomor 4 mangarap boru ni rajai boru padang manang boru situ morang. Ima situ morang managabe huda-huda na poso di hami. Di basa-basa tuata marina sida tolu anak sada boru. Iya boru ni dainangos yakan kupahuta hami mai tu anak ni amang boru nami marga lubatoruan. Marga lubatoruan masih matuani boru di hami di bagasa partikianon. Laos di basa-basa tuata marina sida 5 bawa tulu boru. Iya anak ni iboto nami siak kanganon marhasohota mai tu boru ni rajai boru sitorus tuma sada anak sada boru. Iya anak nasi nomor 2 marhasohota mai tu boru ni rajai boru tari horan tuma di sida sada anak tulu boru.
Iya anak nasi nomor tuli marhasohota ma itu boru siregar di basa-basa tua tamari nasida dua anak. Ia boru siakang marhamudian ma itu marga siahan tuma anak sada boru opat. Ia nono siakangan marhamudian ma itu marga pasaribu tubuma sada boru imana gabe odo-odo nih dainangon. Ia boru ni si nomor dua boru ni dainangon. Boru ni boru nami manang pahupu nami si nomor dua marhamudian mai tumarga pajaitan di basa-basa tuatama dua anak dua boru. Ia boru na si nomor tolu marhamudian mai tumarga si tumeyang tubuh ma di basa-basa tuatama dinasida dua anak sadaboru. Ia boru si nomor dua upah utahami mai tuhutan yang boru nami marga nasotion imana gabe si matuari boru dihami di basa-basa tuatama dinasida sada anak sadaboru. Ia boru marhamudian mai tu marga pasaribu tubuh ma di basa-basa tuatama dinasida tolu boru. Ia baru nasi nomor tolu marhamudian ma itu marga lubatoruan di basa-basa tu atau marina sida sada boru imana gabe sima tuani boru dihami. Ia baru nasi nomor opat marhamudian mai upah mai tu marga si tumorang tubuh ma sada anak tolu boru. Ia boru si nomor opat marhamudian ma itu anaknya yang boru nami marga nainggolan imana gabe si matuani boru dihami di basa-basa utuata marina sida dua anak sadam. Ia anak siakang marasota ma itu boru nirajai tu boru nami boru silaban di basa-basa utuata marina sida tolu anak dua boru. Ia boru nasiakang marhamudian ma itu marga situ orang di basa-basa tuata ma dua anak. Ia boru nasi nomor lima boru ni dainangon si nomor lima marhamudian mai tu anak yang boru marga pardede ima nagabe si matuani boru dihami di basa-basa tuata marina sida sada anak tolu boru. Ia boru nasiakang ani marhamudian mai tu marga gultum dan adong dope dinasida dana. Ia baru ni dainangon siap pudani sina moronom. Pautahami ma itu anak dia mang boru nami marga situmeyang. Marga situmeyang ma nagabe si matuani boru dihami. Di basa-basa tuata dinasida dua anak sada boru. Ia dainangon guar sida dan hona di guari mati omas boru siditonga tubuh dainangon di tanggal 6 Januari 1930 lalu marhasohotam pada dainangon tu bapa nami di tahun 1956 marujungolu di tanggal 15 bulan sia tahun 2021 tutup usia pada dainangon 83 tahun. Jana torok ni pinoper ni dainang nasari matuaon opat anak tolu paromain pahopu sian anak 20 ono palak boru onom hela onom 12 halak pahopu sia boru 70 halak odo-odok sahalak punguma sude pinoper ni dainang nasari matuaon torokna 110 sia halak sonima torop ni pinoper ni dainangon mang iduham yang mang raja nang sori pada terlumima dia anak di dainangon naso sikop dope saat wari sadarion asal tutup buat kamu ditang yang muna asal ribudian di dainangon ditongos di batasir kon itu dina nagabe talos di roha di ngulunami tua ka arena mangihut laos mang iduham yang mang raja nang sori pada ati boha adong dia ka na tersangkut dope dia kena hobar taringo tu barhape ngon di dainangon mare dopo kamu na salu na raja huta
Atip buhara di dohami anakum yanakonna laho paturehon laho partusi di jalani mang idohami mang raja nang sore pada asa marsuara hamu alai mulutung adong dia kena solo dope dia ka parehpengon di dainangon na arok tapake radi dohami majalo songoni mah upang idohami acago mas dua muna alani upang idohami suara siak kamu mang raja nang sore pada nadia nadolo asa tung boinian di budian di dainangon di hami akabiro parna gabi taulas roha tuaka arina nengro songoni mah upang idohami acago mas tua dua muna asa tunggu kamu hami di tangiang muna terlalu mah di budian di dainangon asa sada hami songon deni aik unang mardua songon deni tuak songoni mah hatarami mardongan mau liatin. Jadi laos tu sima raja nami molo dang adong namar suara taringo tuak kabar pengon deni angon na adong depin adi di tonga-tonga ni ngolu ni deni angon dorang di ngoluna manang sebalikna molo adong depin deni angon tapake dia ka adorang di ngoluna radi dohami akena komuna lahom majalo songoni mau bagi dohami macai gomos lau salani mau bagi dohami asal mangaradi mahamu dahulu nami sini tonga rap dohot tulang mangihut nami manalu amang rajai nang sori pada laos di bangsa seperti kinoma rohami lahom majalo di haroromuna asal bersuara mahamu raja. Jadi boleh tema dia muna raja ni amang kurun nami dihita peparan ni oputa tua di bangarna alanungaro jauh-jauh ni raja ni amang boruta asa bangara dihita langsung odima dihamuna lain nabi purba asa saudura kita songodimat nang di hula-hula nami Manado alanungaro gora-gora ni raja ni amang boruta asa rap saudura maita songonima pinaboto tu amuna hula-hula nami Manado. Jadi asal mengaradi kita lahu majalo haroroni tulakta. Bohari hamuna hula-hula nami silitonga tulang nami Manado. Boha raja nami ngabuh jalo hai pada monon-monon. Gabi jala horas. Para musik nami neng borohat mahami lahu manomonomo hula-hula nami sinito ngarap do tulang mangihut nami Manado asabay damang godak para monomone Bangaradi macaro sibiritodi Bangaradi dia kabur nami macaro sibiritodi Murun nami sama ngaradi yang baca sibiritod di sini ulah yang mudah-mudahan nabi sini toh.
dia mau tulang nami Manado. Oras madihamu rajai sinitong Arab do tulang nai Manado. Oras madia muna raja ni amang boru nami. Mau lihat tema raja nami, anak nong sahat tamu di pegudilan nami. Jadi takas do hidah kami di haloromu. Di sirani raja nami upas hatta yang bapartikian Tuhan. Maulate raja ni amang boru alai liak kamu majori kami setoki pertikian asa jolo masireng kena jo kami. Gabe. Jadi boha di kita. Kita nasa uduran. Hula-hula nami Manado. Isi mahita nagabe persaud. Ido mau lihat ya mak. Langsung di mah dihita. Paparan yo puda dua di bangarna. Isi mahita nagabe persaud. Mau lihat ya mak. Oras mah di amuna raja ni amang boru nami. Oras matutu raja nami. Di tikion rodo kami. Manggohi adat di parsari matu aondi. Na boru nami apalah di tikion. Di naung bostang. Di rumah-rumahna. Marhiti siani dibuan na tulang muda do. Boras sipiritondi gatini eme na marludu. Asa marludu madi amuna panggabia para orason tupahon ni amata martua debata. Matutu. Jadi dohonon nabi masongo sipiritondi. Pirma boki baul-baul pasalongan. Pirma todi muna luju-luju ma pasalongan. Matutu. Asa sitidik masih gopa golang-golang pangarahuna. Tuk songonipe na boy tarpa tupa akan tulang muna amata de batama na mga dia godang pasu-pasuna. Matutu. Raja nyawang bro. Gabe tu. Udut tusi. Dison adong do hupa tupa hami. Ulos dalam nami mangido pasu-pasu sian amata mertua de bata. Atas songonoma partoding na abang bro. Gabe tu. Godang ni ulus na naik si pasaton nami 10 onom pa. Gabe tulang. Tarsongonom ma perpeak na raja ni amang boru. Alam Onom ma pinopar ni na boru namion bawa. Opat bawa raja. Opat. Kita lo baris sama. Maruduk ma na Ya birang opat ngakain tala. atana. Ya birang ngakain atana. Masuk tuh sama saya. Olo. Masuk. Makan sapulon kudok. Jadi maruduk tu si mamuse. Pinopar boru ni na boru namion ono padak. Marabaris ma dapota ma na sida sude. Boru nami na onomi. Tusos sude. Jadi 10 ma anak do boru. Gabe. Marudu si muse. Pahopu ni na boru namion sian anak do siap boru. Pohopu sian anak. Pohopu siap boru. Pahopu sian anak do siap boru. 12 sude. 12. Gabe. Nungareta ma. Marudu ma muse tu nini nono. Nini dohon nono. Nini nono. 10 opat.
Nini Nono. Oke. Ini nono saplobat. Anu ngarade Gawe raja nami. mau date. Mari duduk mamuse tu odo kodok ni naboru nami nauk sarima tuau. Adi anakin pahupuni nahisari. Masih aturan lulus. Masih aturan. Odo-odo na. Olo. Ibai sahalak mangabi. Olo. Oke. Jadi anu betul. Jadi Ngagabi raja nami. 15. Jadi tu Rajani Amang Borunami. Rajani Amang Borunami nagabe persaut di Ulauta di Tikion. Masuk Amalestari. Rajani Amang Borunami. Masuk Amalestari Pacalo Ulus. Siak kuda hulata. Anu nga masuk be. Ngapungu saplonom ma torokna. Mengaradi. Buat tamu bari Dos samuna. tahimu. Anam majoy tisui. Anam majoy. Buat tamu majoy bari samuna. Dos matahimu anggiko. Bapak ni si Roberto, dohot bapak ni si Roni, dohot bapak ni si Rijal. Dos rohamu amang anggida. Ide to. Langsung amar pasangan. Jadi, songonon Rajani Amang Boru. Gabi tulang. Ala takas pinoto. Memang naking awatao sa plonom. Ala takas pinoto. Ima bereniba. Sigimang. Naso harus sikop dope. Ano duksay hupasa tami nasa plonom. Jowon nami do secara khusus ibana non. Lau pasahaton. Ulos todi tu ibana tu. Gabi tulang gabi. Asang kia tumibu ibana. Dapotan si rokap ni todi. Gabi tulang. Jadi tasongonima. Boha ngamangaradi amuna. Nungaradi ami tulang. Songonima di hitan waeng. Ngamangaradi kita sa plonom waeng. Jadi songonima raja ni Amang Boru naing na pasaton nami mahulos belas marang amuna. Jadi di amuna amang para musik nami. Ala naik pasaton ulus mahami tu bere nami. Apala di tikion asa baik amuna jo musik na opartusi. Oke, berdalam ya.
Jadi songoniwa raja nyamang boru nak saluhuna kabere nami. Nuaik pe opartu nauku hatahon nakin. Naik pasaton nami. Udus secara khusus. Tu bere nami ima si kiman asang kiat ibana. Hatop daput sirokap ni todina. Gabi tuh. Wah, mengaradi mamu. Ah, tu semanggia. Semamang. Mengaradi mau, mengaradi. Anggia dung di burian ni omaon. Jadi, itor dabok keserokat itor dim. Semua mang. Oh lo, atau nok kurang no. Semua apa no. Jadi setabi maju di amuna saluhu na berenabi. Tu kola tu berenabi ope hobe kami na ulo secara khusus. Tung las maro amuna. Asawang kia merhide tangiak ta sude. Hula nak saluhu na berenabi. Hatok ibana. Disi hapudian ni. Napuro namion dapot sirokan itu dina. Ala dia amang. Parmusik nami, dang dope, jolo pasaton nami do hate hata. Jadi songoni ma diho, bere, iman, nunga tuktak kasu bege hami, tulangmu, nunga hape marumur ho mar 50 tahun. Alani tuk kolsoat do hami. Dakola kami olsoat, mungkin ditiki di ngulu ni napuru namion, saya diharap roha, saya dihirim rohana do, naik ko jolo berengon nahonian mar rumah tangga. Alai sudi nei sakap ni jol mado namar sakap ala napa sautun debatado. Ala ni marhiti di naro hamino ang dison pasahaton ulos todi ang kiat ma marhiti ulos na upasatamion las madagingmu. Tumibu marosi roka ni todim margogo maho martangiang tua mata matua dewata. Asa angkiat di patulus rosi roka ni todim. Ati da berena ope dapat baba. Holan naman abay na mau hatani amangin akin ulos todi dole asa kirim dorohanami di pudi ni naboruon kirim dorohanami dapat to siroka ni todim asalas roham. Udok mahatanati kosi manangati peroham sauruma tu yedo naboruon alai alani olae ido adat alani songgok matodim sau maho dapoto siroka nitodim asa marhite uluson todin itu hatta do namang ulusi alai parhitiam maulusolae asa diboto tujulan niarion unang niang roham tangiang do siak kami hula-hulam asa di bagasan akalasi roha ko tujulanon mangalului sirokan totim imalay da calo mak kudang nemah. Jadi songoni madiamu amang parmusik nabi ala naik pasahaton ulus pahami tu berenami. Baik damang majo musik naho partisi. Si patangan lorong doa sohalugan dalu bangi tui sema ha polusaki ikon hubio potong Jesusi togu tangati di dalamnya saya mauli di parukilan hasusah oras Mau dia tema dia muna parmusik nabi. Songoni raja amang baru. Gabi tuh. Nungga upasa tabi ulos nagajang setoro rabu. Tu saluhuna poparani naboron ima berenami saluhuna. Parhitiam itu tu. Tangiakta tu amat tamar tua debata asa anggiat dileat diamuna kai pason pasu-pasu. Disi hapudian naboron namion gabe dapotan pasu-pasu madabo amu dapotat tua. Terlumu memai di rencana muna di bagasa tikion
na rencana buana muna ima bagi amu. Rek pasa marsolamu sih. Tangyo kamu juga kainang. Ah. Duk saya para daton na partu parsari matuaon ni naboro namion na iko buana muna do ape naboro namion. Rap dohot amang boro nami naik panakokot duba tuna tipo. Ya, betul. Anggiat ma disakap direncana munai dipatulus Tuhan tamai dibagasak kaipa somamu dina borohat siak putat tahun satu bonani basoget Ya, betul. yama di amuna toktong hai pason nang dina lau mulak pe alani donon nami tuhamuna bere nami saluhna bapoparan ya naboro namion bolo disi hapudian di naboro namion songon nahudo nakinan ikoni daun nami do parbue hina dengan ni dos ni tahimuna aido dihirim roha nang ditikini ngoluna pesa idora diarsakon naboron jadi pos roha nami diisi hapudian ni naboro nami duk tatataruhon tuingana para dianani ikut dos rohamu muna ngadong pagutu-gutu ate da bereda Gabe tulang gabe. dos rohamuna jadi dohonon nami ma asa balgama tiboma tiang di Roma utiboama tiang di Sopo nungatung gajang umur nina boro nami nauk sarima tuon u gajang amma dihamuna nauk poso Ima tutu. asa emesita batua ma perlinggoman ni dekene mokmok dewa tama silia tua saluhu namamu di parorot Ima tutu. pinatiko kudur ma di topi tabian tu dia mu mangaraka saya tu si mata pota parsaulian Ima yaitu songodipe ulus na upasa tami nalau palas daging muna di mohok ni ari do di ngali nyani lasmaro amuna asa sasa di soluma satu kean nunga upasa tami ulus itu rambut dalam nabi patari dahon adat ima di persarima tahun ni persarima tahun ni naburu namion saut mahita tu panggabian tu parhoratan Iya, tersongon ima di siak kami hula-hula muna silitonga kumaratay Mau lihat maharaja nami. Tunglas rohan nami. Alai. Ala rabdo hamudohot tulang nami manalu. Jolo pasahatay partikiro tu tulang nami manalu. Asa huamna teo kamu siap kamu saluhuk na hula-hula nami. Soalnya pagi dua nami raja. gabe jala horas Pasahatay matu hamuna tulang nami manalu. Tema di perpunguata lima alanau tingado naboru nang tadopion di alak tuhata sia juluta jadi pasatomu nama adik naguk di nami ulah-ulah muna sia simarohani tuhani gok adat di hamu saluhut nagok silas miroha gok dohut tua di hamu sudah pinok parni naboru namion yaitu kurang malo piawa mang madok ko tuhamuna basai sahak musudina tuhamu tuai di batu hatta jadi padalan nyulus ya kami tulang muna opak ma amang Gabe na tulang. Atau tulang. sadama tu anak nina buru nami persadama di hamuna bere nami bawa sikima mama jalo bol panggiluan nami ala Mau lihat tidak tulang. Bertung apa lagi mangidu na tulang. Homen na majalo sian tulang tu manalu. sadama siatuni naboru nami sian boru Dos mata mo kaya ibu toko. Naono. Kaya mang sianon dang nama doko dia dang nama banila tiaw di amuna sudena pinopar na burna mirenang tamang na omat ni siagus ma tujuluk O mana si Agus. O dodo tutu na pari mo diwon no mak naon. Nasali mo dipuni di boto ko ipuni boto. sadama sian pahopu sian anak pahopu ni na burna mion bapak ni sitodo ma tujuluk Bapak nasi todo. Not apa. sadama muses pahopu sian boru tuuni sinenggolan siakangani ma bawai tujuluk Suruh tu sabun. Maria.
Jadi dihamu sudah pinopar ni nabur nami tukolan bere nami ope sifat jalo manang hasahatan yulo siya kami tulang muna nang sudah mahamu yulo si kami damang da. Gabi na tulang gabi. Jadi ope amang permusik nami pasaton nami mang ulus bere nami on deka muma godang na hobartusi. Musik. Pasu-pasu hati oh Tuhan, saya sehon dame bi, saya pehon tangan bi Tuhan, lehon tua gogomi, di pertidion baik maaf Tuhan, hawa orang dilas di roha, tuna masaki, tuna dangoli, gabe pangabuli. Pasu-pasu hati oh Tuhan, saya sehon dame bi, saya pehon tangan bi Tuhan, lehon tua gogomi, di portibion baik maaf Tuhan, habaran dilas di roha, di men gogomi, talu musuhi, si bolis bangagomi. Pasu-pasu hati oh Tuhan, saya sehon dame bi, horas. Jadi sangoni ma amak permusik nami mulai dari dia muda. Jadi sangoni dia muda dari emang buru nami. Di napa saat ulus ima hula nami situ meang las marohamuna. Itu dia yang kita mengadakan. Manalu maaf jauh diralat tadi. Tapi Manalu. Itu dia yang kita mengadakan. Jadi malihat matulah. Saluhut nama hamuna sahorong ne hula-hula nami. Hula-hula sirito nga manang paparan ne upu itu adi bangarna. Rap dohot hula-hula nami. Tulang nami tulang mangihut Manalu. Raja nami raja ni hula-hula. Tukui dah hamido perbuat ni holong muna marian aku ni. Di bawah kamudo emina marludu sikat di borasi beritondi. Anggiat mamarhiti tang yang mu amang raja yang sorry bedakan tulang nabasa. Asapir harato pining tonggi harato tu. Marhiti akatang yang muna. Tarlubi di pinoper di dainang nang sari matuaon. Liling mahawa ami bangolu jala madingin. Saya matari batama tong nama masu-masu. Pas doroh nami akatulang nabasa. Di hamuna seru dari apung nami. Rajai marga Manalu. Pas dorohan nami sabok kabututong di tang yang muna. Tarlubi ma. Di pahopomo. Nasosikot biya kasilas ni rohai. Asa di pudian ni ina nami naong sari matuaon. Itongos di batasi dakwat itondina. Nagabi talas ni roha di tonga-tonga ni keluarga nami tuaka arina nengro. Di sialani raja nami ini dibawa kamu dari ulos panihari. Sikat nih. Kolong muna tuh hami akan aku muna. Anggiak matutusi benalas di ngadi hari. Si pangarabawi mau dibawa ni hari. Pos dorohan nami raja nami. Dia kabar ini kolong muna tuh hami akan ulos panihari. Tiarma ari berengon nami di jaido dijulu tuaka arina nengro. Di sialani dia dua tua. Asa baga umatong na punang hal tudud na punang robian.
Horas pahami anak komuna nama jalo. Marlipat daga dama dia pas masuk di batan nama ngadir. Imat itu. Langsung ini mah raja nami dia muna hula dalam di sini tonga. Dohot tulang nami manalu. Neng rumah kami raja nami. Lahu mana barabahmu. Dalam nami madabotok kamu. Raja nami molotope. Hora tangan nomor sobar raja nami jadi sapur dari si bajujung. Dohot roh ada uduk. Kami roh tu ada bamu. Mangidudo kami raja nami. Didok si tua-tua. Dak sakop puru nang peso sakwe gabi jadi padia. Dang ala si bayon di tangan. Lawan ada betok kuda-kuda nampe si bayon di tangan nasu sadia. Raja nami molotuk pelas di bagas tikionon. Fasahat kami perbuni tadani las di rohanai pada betok kamuna. Molotuk penas sadia raja nami. Las marwahamu raja nami las pangidu kami. Alamardomo sesuai dohot pangiduan nami mulai siena budari. Duk sipulan odak kaulotai. Las baru nami dodai nangon rap dohot bapak nami naong tapai hinatuare. Tu boleh masogit tu tabak datibo. Las alani berajaran pangidu kami tu hamuna. Hula nami sini tonga. Dohot tu tulang nami manalu. Laos dibi alak pagudi alaman berajaran mi hubahoni kami kamu. Dang lias di roh nami raja nami madal pokamuna. Sangat doha muri kami. Alai mangidu kami dipertikir raja nami. Laos di pagudi alaman mamu hubahoni kami. Soni mau pangidu kami tu hamuna hula nami. Dohot tulang nami manalu. Gabe raja nyamang guru. Jadi dihita suhuton. Dihita suhuton. Asa porhati telah humanobono bahula-hulata. Di rajani bamuron nami. Rajani para hubas nami. Asa patpayamu. Akan hobar si bunot tamarupon hula-hulata. Jadi sore yang kedua kami. Tulang nabasa. Asa atur hobari samuna. Parmusi nami. Neng borhat mahamilah humanobonoba. Hula-hula nami sini tong apa parane pui. Tua di bangarna. Rabdo tulang mangihuk nami manalu. Peparan dia pui tugas si mamura. Asabain godang sopa-sopai. Tidak taso matulang peso pabada. Marsira
Siditonga. Dohot periban nami Buru Siditonga. Suaksoni manang tulang mangihut nami Manado. Tulang nabasa raja nami yapong naburjo. Morotuk piso sadia na boy pasahat tami sombani hum nami. Napasoro nami pangidua tua dua pamuna. Asa totong buak kamu na ditangyang na mangodo. Asa boy lambar tabak kapacamotan dihami akan kamuna. Dadan nami mayatong lahu pala soroh muna tu aka arina nengro. Morotuk piso sadia rajami sombani hum nami maripok kamuna. Didoksi dua titik mana tinau pagorang-gorang mau belangguna. Tuk soni memang raja enang sori ibadah tulang naburjo pong naburjo. Dia ka pabahinan nami soban nami Tuhan muna saluhuna. Amat tari batama na manggohi gudang dihita pasupasuna. Wasata na Tuhan muna hula-hula nami. Jadi, wah di hamuna hula-hula nami Manalu. Ismahita nagabe. Wah, dosurata. Oh, ama pariposon. Oh, tolema. Las marohata dos marohata. Jadi mauliate madi hamuna raja niamang buruh. Tung las rohanami. Di baik kamuna. Tadamamu anak ni raja pahupuni namora. Di pasal tamuna ima aek mualtio pasobu wasnami. Dohot tuak takasan. Songoni nang tanggo-tanggo na bulun. Di baik kamu nang tangan nami marbunga-bunga. Asa tutio na matong. Aek nanaeng si inumumuna manak si tawo muna. Tu songon tuak takasan. Asa takas main na uju purba. Takas main na uju akola. Takas mahita yamaduma. Utakas amai yamamora. Marudutusi di masa tamuna songo tanggo-tanggo na bulun. Pataridao kinatanggo niya ka partitulata. Tu tanggo nama atau partitulata. Tu jolo nyariol. Langsung ini baru tu ringgit sitio suara napinasa muna tuhami asa tu sangkar maporik dulu bang masa tua sinur napinaan gabe naniula asa bago nomor hal tu